Saki li balie karo, pas an meter Tchoula, bater bis kontrole, Mascaro, lapat traver drible, move ti bolom, bous fix, bater boul kas pake, pik san rit, Phoenix Supporters Club, gol! British Airways anba enn borde. British Airways anba. Mesdames et messieurs, d'applaudissez Panthère. Jason EY dans la place. Et nous, Marie Content. Lors de la finale de la Coupe du Monde en 1966, qui ça a gagné ? Steven Gerrard. Qui était, que c'est ? Bobby Charlton. Pas Bobby Charlton. Pas Bobby Moore. Martin Peters, merci à Google. Bien, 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 bien. To kone kifer bann Franse met mask koumsa? Seki linportans kan to met mask koumsa, enn akoz Covid, de kan dimoun koz kaka, to pa santi. Mesdames et messieurs, nou ena enn inposter. Li ti Portige, li vinn Almagn. 2 minit. Move siz, hein. Yer osi, ti ariv mem zafer, bann la Marseillais. Bann Alman strese, mwa mo ti pou dir bann siporter Angle, pa tro bwar, zot pou zwe apre mitan la. Si Langleter met enn gol, Panter pey labier pou tou dimoun. Panter, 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 Panter. Tackle la bon, monsieur. Cheers, anbras zot, silteple. 3, 2, 3, 2, 1, go! Inposib sa, kan nou ale, garson, to korek la? Sinon, la, Samy osi, nou gagn fer bous a bous, plizier kalite bous a bous. Sa ka sa tet, si to ena problem toufe, nou. Jason Derulo. E, leve. Nou pe avoy enn zafer an pwa la. DJ, what you say? Maloya, sega, Afrika. Wi!